aduna isa-isagi yumdagi kanagumba sumnabiho lagragadi yumdagi ceng kijik-kijikkan putopiralaga senda haibi nana bagi tamaktasu police authority ki magai digi namun pengelola isung baru kanagumba sumlama ina usi kasatama gamba topiralagadi madu nikai sigita natuna manipur ki oiba yamna phaba adum raba amani haina kudo hundongna ai iramdam sigi yexijaba ahlamal naibol sunitao paipun manga thokratana lumlaba lai khaba boral hino sida kudo hundongna isagi